Hello guys, kumríksudung Atar Vlogs YouTube channel sopé ngo Nitul Pegu bí. Guys, silo ngo gídak Gohpur aralok, Rojabari émnam dolu dopé. So, édé dolu do TMPK dohom tribahik odhibehoném iyé January 3, 4, 5 do. So, édé odhibehon dok légangé dekko prostuti arombho kabong. Odokké supak sé video sok jugedi ngo édé odhibehon dok légangé édíko kam agbahi duboji édé méng tongkan biyé ajjoko. So video sém last dopé kal dutoka. Odokké channel sopé notunpé gíya dumílo channel dém subscribe bilang. Odokké video sé kapé idagaji like bilang. Odokké comment korilang ajjoko. Odokké so video sém arombho laboi saragama. Kangkinsunam légangé kangkin kébangé. Anu aku anggé ngolu kangkinsulaje. Relakpé, relakpé, relakpé. Oi, relakpé, relakpé, relakpé. Relakpé, relakpé, relakpé. Oi, relakpé, relakpé, relakpé. Migang gané kídaré, ngolu mibu galuk dém gégéla. Ngolu mosang gédang gégéla. Migang gané kídaré, ngolu mibu galuk dém gégéla. Anu aku takamé ngolu léngkansulaje. Kinné réngam araso ngolu kangkinsulaje. Anu aku takamé ngolu léngkansulaje. Kinné réngam araso ngolu kangkinsulaje. Kangkinsunam légangé na kangkin kébangé. Anu aku anggé ngolu kangkinsulaje. Relakpé, relakpé, relakpé. Oi, relakpé, relakpé, relakpé. Relakpé, relakpé, relakpé. Oi, relakpé, relakpé, relakpé. So guys, sé Mising Murung Okum. So Murung Okum sém aiyopé mosal matakbo. Lukinsumagam nai silo, bomsisula duyobo. Bumken bumren, dungken duren, sunam magela. Anu aku takamé ngolu léngkansulaje. Kinné réngam araso ngolu kangkinsulaje. Anu aku takamé ngolu léngkansulaje. Kinné réngam araso ngolu kangkinsulaje. Kangkinsunam légangé na kangkin kébangé. Anu aku anggé ngolu kangkinsulaje. Relakpé, relakpé, relakpé. Oi, relakpé, relakpé.